Ahanba maktada channel asigi maikaidagi mayambu taramna oksabaga loinana ikoknona khurumseri. Mayamgidamakta ngasisu nungairaba wari macha ama puduna laksari. Wari asigi mamingna Yumburembi ahumsuba saruk. Wari asibu ibirakpana Anjali W. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamjaraklage mayam punna taminarasi. Chahi amagi matungdani pakpina mamong nupibu yengduna hairi. Imaw ibema nangbu pirol suribra? Aw suri ima angangi pirol se khara noithokpa angangbu hawhaurabro? Hawhaudrida phajana tumhauri yengoi satphat loisiluko nganna chatkadabani. Sina loireda ima si loiraga dum yarani aigidi inawbu loisilhaurabro? Chal loisi haina kanna hairine nangbo kamai tawsige? Haujikpo amok aina ngarang sumangonda phajana wari sakhrabani. Ainadi aikhoi pulap chatlaga makhoida lankhre haina haijage haina tawbani. Mahag yaudanadi karamna chatkani. Adubadi ima masu mathwai nungaiba pot nati. Mamani mafam adu mapamni karigidi mahag chatningloi. Mapukningda khajik nungai khidaba aduna tawribani. Chummi thamoida yekhiba haibase hekta hongdokpa ngamba nati. Adubu mahag angangni mabu hek pokliba mamaduda asi yauna mahakna sauduna leibase chumti. Mama oibidi kaidawnungda pukjal piktabani. Inama aduna ngaihak sauningbagi adu wafamsingdo hairambani. Chahi amabu hele haujikti thoini hena sauninglamlaroi. Masugi masak asi ubada saubaga loina pharadoini. Ima ai phirol se suba loiri amukta phawdokloge aduga ai mangonda amuk themduna haigi soidana yanida ima solution biro. Mamangi sambal asida mairen mari manga paliba asidagi ama ani te heglake punaba yendem nungbi kaidudi loine heglaba natro. Ngasaine loine hektuna thamlabani ma. Ho phari phari nang amukta themloro. Hoi ma. Pakpi mamanga domda thokri. Langlensu. Aduga magi phisingdo polangkhokta phawdoknaba hotnari. Ngasi asida manem oiriba pakpina kanna haibadagi thabalegi mapamda chatnaba shinbani. Aduba thabalei tasingna mahakti mapamda chatningdi. Nongma amada mama amadi mache singna mangonda hairamkhiba wafamsing aduna maram oiraga magi thamoida makhoibu yekhi makhoibu warauduna pumnamak asi mahaki maraibakta tamlamlabani haina khanduna mahak yum masida thamoi kanna leirakhibani. Langlen manaw nupigi manakta sangshinduna inaw nangbu loisilabro kaino icha thoibadi haukrabra? Thabalei yumda leibada setnaba mafi aduda phamung aduda tumina phamduna leiri. Langlena changsilaga haima nangbu haujik phawbu loisindribo? Loisilo ichesu loisilagi imadi koirakloi thengnabani nganna chache. Thabaleina macheda yenglaga iche ai chatningde mafam aduda ai chatningde. Angaubi kaino nangna haidubo kayam kuina nangbu thamoi kanbi saduna adumna lekhige haino. Nang khangdra mali taibang palasida ima ipadagi henba ama leiba natte. Macha oiba ekhoina mama mapa oiba singi khomlang laman chingba ngamkhidabadi yai. Adubu inaw mama mapa oiba singnadi machagidamak pumnamak kathokpa ngambani. Imana ngayake asawbaduna maram oiraga nangonda aduk haibani. Haujik chahi ama helakli yengo nahana satchaibasu nangni hek yadido. Nang marei amuk tawranu imase mathwai nungairaroi. Imana haiba wase nang yaw kaidoke? Aikhoina lankhiba pumnamakto makhoida lankhre haina haijaraga loiri. Mama mapa oibasingna machasingda koina sauduna leiba ngamgadaba natte. Imanasu soidana ngakpirakani. Si phamduna leiranu nang hana mukta loisilo ima laklani. Iche si loisilo iche su loisilagi angangna kona muk loisinge. Thabalei kari haigadabano khangdre. Mana phana chatningdrabasu chattaba yaroi dawri aduna mahak loisinba tari. Langlensu loisille matang chana machanupa salairensu yahaurai. Asumna makhoi punna loisinba loiduna mapaldagi thoglai. Pugadaba potchaisu khaw amada loina haple. Pakpina hai karisu khanune
Ima layriba asidi imana phanaba hainagani. Lao lao sachi. Langlena. Kadaya ngangdo iche pamlaklage. Asumna makoy punna yumdagi thoglakli. Wari kayama tawduna makoy chatli. Asum chatpana haujikti. Thabalay khoygi thongal mapa yawshilakli. Thabalay mapam lamdam asida makong takhidaba koiri. Hanna yengludrabani mapam lamdam asomda. Ngasi amuk nungsiraba mapam lamdam asibu ubada magi thamoy yamna nungsizay. Mamit tapigi ira chelai Langlena. Inaw, kaidawre? Thonggal gi nakalda wapal paring hauri. Wapal marak adudagi kunjo makhuda thanga mapaiduna hek thoglai. Thonggal da leplamliba makhoy gi hek mayoknei. Khanghaudana makhoy ubaduda. Haima, nakhoy la ibra, ibagi bema, karigino. Icha khoyna leptuna layriba. Unthongna thajadana ngasi. Ichal, hekta changsi. Wa macha matang yalaga, paya khara sige haina tawrambani aigisi. Icha lakpa nungaida. Lao lao, yumda oina changsi. Pakpina. Dada, nahan kay lakte haiduna warawbi ganuko. Kari sukhan balaitida. Ngasi lakli base, yamna pharabani. Chatombiya, lao, yumda changsi niya. Phana koirin he, icha na yumda laktaba. Pakpina amuk hai. Bema, napabu khurumuni nangbo. Thabalay, mapagi manakta changshinduna mapagi makhong sokna khurumi. Yari yari, hagalo. Langlen cho khurumi. Kunjo na anganga duda yengduna. Anganga sibu ibema. Baba, nasunupani. Ha, isunupa haiba. Kadai, haima haima. Isudi phana chawram ledana. Isudi masaka yamna phazari bajani dana. Kadai, pupu bongge lao lao. Haiduna, anganga duba lauduna pammi. Kunjo, mathamoy haraujay. Mahaknadi machanupi thabalaybu khak mirai khidabani. Thonggalda sum leptuna layri tawrisi. Yumda oina changlasi. Mahakna mang thaduna makhoyga loinana harau harauna yum tamna changlai. Sumanga dudagi magi nupibu kawi. Mama, mama. Hay nang butari bro. Mapala magda thoglo. Hay tara bra. Sanatombi so machilla duda ngang duna thoglai. Kau kraba puatni. Kari magwatlam le. Thabak amata maipuna na tawba ngamdi tawrisi. Makhong sa thongjilla dudagi thangdorai. Hek yenglubada sumanga duda makhoy mayam ama leptuna layramlibada ui. Sanatombi mamit adulang thui mahak mihul kangba hawkre. Kunjo na hai. Nachasing lain he. Unthong na thajadana laing asidi. Hay phida thaw. Ichal hekta ka khachi. Mashida Sanatombi makhong do manglomda ani ahum thangalaktuna asumna hai. Kaidoba lakpirigi. Kana no sombo. Ayyum monaraba maleda. Wahay asida pakpi mamayido khara maksili. Mashida kunjona. Hoy, kaino nang nahaidubo. Mushi. Masak khangdaba sida kanano haina hangbani kaino. Sibo kayam kairagi. Hoy, nang chaini ba thabak taw. Masak khangdaba mi kaina. Nati, nang mana chapok taba miro. As, taningdeda. Taningdaba wa kayam nanganglakano. Thabak na thabak yambani ay. Nati, makhoy pabungbu payasi na ba wayan ba thokiba natro. Aduga kadaidagino masak khangdaba mi mayam ama khomjilaga yummasida pusilakliba sibo. Yamna thuna puthokpikro. Ayamni yeningde. Ngasisu Sanatombi magi thamoida machanupibu yekli. Matam aduda machanupina mana haiba wada yakhide haibagidamak ngasisu machabu mahakna warauri inthokli. Pakpina tapna. Inama, aikhoi lankhre haiduna. Inamagi khong paiduna haijage haina lakjaribani. Kaino inama haidia. Aingonda inama kauriba nangbu kanano. Aina khoi masak khangde. Yamna thuna chatkibana nakhoigi afaba oigani. Kunjona. Yare nangbo. Ai saujarakani. Tu, yengo. Nasunu pase masak phajadri yengo. Ngaurok ka ngauradana. Nungshidri yengo ne. As, makhoi papong. Onthok na wangang ni nangsi. Aibu wayam na ngangdaba nang nasiliba si karigino. Ayun is hawrakani ko. Inama. Hawkiba matamda laikiba nungaynadaba kayado. Madang matam charingayda. Amukta singdok na hawsi. Soykiba lankiba pumnamak singdok naraga, jamthok naraga. Aikhoi punna amata oina nungshina na hingminasi. Ho, tajaningdre. Kanana taning ni haiduna ngangja sarino. Chatpikro. Kaidoba shida laklige. Aduk yamna na maikaiba khangdriba dubu karigino. Tumina layramba thaba layna mamabu yenglaga. Ima.
Apangbi nacha aibo amukta ngakpiyo ba? Haibe indabi nacha aibo ima na ngakpiyo. Ima, nacha lankre. Imagi mapamda nacha lankre. Asi haiduna, manggolda kakhatuna mamabu khurumge tawbi. Masida Sanatombi na phatcha thoglaga. Kaino? Haita tho'u! Ima, nachabu ngakpiyo ni ima. Ima haidi kanano? Nangbu kanano? Ha? Aisibu nangi namaro! Pakpina, inama, amukta asawado pathabiyo. Lankhiba pumnamak, chamthokminaduna, aikhoi amata oina hingminasi. As, taninkhidreta aibo, thamakna thabak yambane. Mapuroibada onchilaga makhatai. Makhoi babong, angaw phai mayamsia, nangna pusilakpa natro. Yamna thuna puthoko. Masaksingsi ubada isa kaise tilai khombichoi. Yamna thuna puthoko aisini. Aina tholakpada lehalamganu. Asumna hairamduna imungda phat changki. Pakpi kari haina haigadabano haiba maha khangdre. Kunjosu magi nupigi matau aduda ka hena wa ngangba ngamde. Nupina khara ngamtak chatpa nupa ama oi mahak. Thabalaina mapada yenglaga. Baba, nacha khoi amuk chatlage. Hayeng imana sauba pharaba matamda. Macha aibo macha makni haina khalaklaba. Laushinbiraba matamda. Nacha ai yummashida khongul tarake. Imagi pukjalna hongdriba phaude. Nacha yumsida amuk hana laklaroi. Ipagi bema. Karigumba kunjona nupa thokpa nupa ama oiramba tarabadi. Magi nupina asumna tauriba asisu tauramloi. Aduga macha nupibusu mahakna yummaduda harau-harauna changhalamgani. Thabalaina manemda yenglaga. Ima, sachi. Iche, sachi. Pakpina kunjoda. Tada. Apangbina chalna pumnamak asi uhenkhibani. Aina pukjal piklubana. Aitagi khallubana. Achauba minamba ama ngangki. Ngasidi, minamba aduna pumnamak ki thamoibu kaihalli. Pumnamak asigi haurakpham aini. Imau thabalaigi maral karisu leite. Aigi iral asibu ngakpidrabasu. Imaubudi ngakpiyu ko tada. Magi thamoina asumna kayam kuina kanduna leikigani. Nongmadi soidana magi thamoi petharakini. Ipagi bema landabatam makhoi pumbagi seba ningthina tawkonang. Babong ngaikhogo asi haiduna imungda satchangki aduga makhutta sel khara paiduna thoklai. Madubu macha nupidapi. Sese siloksilo. Ichana chaningba karino macharo. Adugane sina isugi. Mapani haiduna isugi purit ama phawba thonba ngamde. Sese laushilo. Babong laushilo ne. Thabalai mitki piga loinana sela du laushilli. Mapabu hanna amuktang khurumlaga makhoi yummadudagi thokre. Kunjo machanupigi maikaibu yengduna leptuna lehawi. Oh, nungshide icha tombe. Ngasidi nangse sagai magi mau haibadu oirabani. Ipana nangbu laushinba ngamdre. Ipagi bema nang ipabu waruganu ko. Matungdagi Sanatombina khanglaw lauri. Ngaurabra nangbo tasingna ngawbu oiragana bora sekaiba mapaidaga chakkhre yade. Kunjo mamai leishilai. Sanatombina makhut o masawo tawraga. Kanana nangonda makhoibasida pushilo haige. Aina hek leiriba makhaidine mabu yummasida khongol tahaloi haina makhoi babungdasu hanjin haiba natraba. Aigi mayuktane yamna lege haina nang khanu afaba oiroi ko. Nangbu mama natabro. Adukna thamoi kaliba aduna karige. Maduna kari kanadoiba. Hoi, nang hendi henmalabani ko. Mana mama aibudi jang halaga. Karige aina thamoi pethaba. Mapok asimagi mabu aina inthokani. Adugani makhoi pabong. Amuk khana mabu yumshida pushilakpa yaroi ko. Aidi haibi hauriba sini. Nangbu amukta tapthau kaidauge. Kayam koirakle. Nangna asumna tawrakli base. Yengo. Nasu ase phana chawri. Ingthaba yari nangbu. Ho thamoi ingthaba makhoi pabong. Ho chati khro. Nachanupigi manakto oina leige hairabasu leibikro. Maduda aina karisu haigadaba nate. Ish. Macha ningbaga saradana. Ho nachanupisina oirise atombine. Sibu karida phajarige. Laibakta tamlambani dana mashide. Mashibu karamna khedoklaga chatawrige. Taning khidre he onthokna. Asuk phattaba makhoiga sanga oigadaba nate. Nachanupi ase hojikti makhoigi I lokre. Mama aibu changhat hatle. Ngaihak saurabadi yare haiba. Nachanupi asina angang undaba matamdasu mama amani haiduna nangna chatpa nate. Adudagi ipan chaumba
Mashi pumba amata yaubanati. Mashibu, Janaba yaba ama oiri braba. Makoi babung nia. Natanapi say, Yam the Nushiraba Male. Natanapi, Manapta Jelaka Higley Jakro. I nia, Nangina Pium like a Putorak lege. Mushi, Yingunimusha. Queen Matori. A papa bukja cook jendaba. Mana Kaliba Ashitana Jumbadi Haina Kanba. Oi, Nang ne, Nang. Haying tung the Ningam the big Tanjachaniko. Sanatombi. Machilla duda, Murum Sonduna, imong the chunky. Numidangi matamni. Sak jana ba thaurang tauri. Pakpina. Haima. Mahabutang laktinia. Langlena. Aina di kauram labanima. Angang tumling ay sida karacha hausina. Yanima. Ayamu kaurugi. Thoiba su chak jari. Langlena manaw nupigi manakta sang silaka amuk hai. Kay tauragi nang ba? Ima ko'y chak chaba hawhawri. Lao, chatha urasi. Thabalay ungduna pamli. Mahakumde. Langlena karaga chang silaga. Nang bukay tauragi. Lao si. Chakra sa thok minarurasi. Iche. Ay chak chaning dreda. Kari kya? Nga sayog su kaya chaba nate. Si. Karapat chathok si. Iche. Ay nga si di chaning dre. Nang bukay tauragi. Si. Iche dahayo si. Nang kari nung hay tabalay kya. Kashu tau de iche. Nang iche da minam ki hay na di kan gano. Ay kangi. Haujik nang ki thamoy da lay riba wado. Kari no hay ba ay kangi. Nang kaimte henji na kan gano. Iche na hay riba sini. Soy da na imana nang manungsihan gani. Iche lay riye. Iche. Inegi asawa do. Ay na soy da na paan gani. Nang bumamon no kan gani. Thoy na kan gum sisi. Tawdo koding maki paukum mata mana purak bani. Ay ko'y kang bakan batay. Akang ka na mata mabungay batay. Iche na nang gimating pangani. Nang ne, haujik chaba thakpa chang nai daba yada bani. Icha se mabuk thakli bani. Nangi icha salay rengi kari su khandrabro. Lao si, cha kharata sa tho urasi. Nang na sum na tawradi, ima su tam cha su amata nungay raroy. Iche. Haina ringay talak asida, chakum dagi pakpi na amuk kauri. Hay, nakoy bukay dawragen hey. Kuirin noy bula o niya. Sag in chang se loy ni inkre niya. Langlena. Hoy ma, lae. Thabalay da amuk yeng laga makatay. Imana su kauri, lao, karasa thoklurasi. Thabalay su hogatli. Makoy ani chakum da chang laga, sak jaminari. Thabalay, nauhong na namagi thamoy da, amuk nungay taba pauri. Khaludrabani asumna. Mata maso asum lepalay ta na haujinki. Langlen, Macha salayren butumba themli. Namidangi matamdu khara thengli. Ngasidi salayren so tumo haiba pang na yadi. Nahong amana, nangganda che na poraga. Sumanga duda, hanggat handa chatuna. Nausum isay saktuna, machawo naw thembiri. Thabalay thoglagtuna hairi. Iche, angang tumlabro. Tumdrin he. Ngasidi kay dawrabano khangdre, ichasi. Adubudi ngasay nung tilpong kay tumkibanani. Nahan kay di nung tiltum laso adum sat hek da tumbani. Iche waradi ay mugla hauragi. Iche sutum na batawiro. Yani da, iche dum sunggi. Nang dum bathazaruro. Ima koy di tum haurabro. Pamung da di hip krabani. Atiyada, tha thawan na so, mayik sing na thokli. Makoy ani mapala duda, wari khara sanari. O jinna angang adu sutumli. Iche, angang tumli. Ay thangjilagi. Sisi. Ay na hong thoklaki. Thabalay na angang adubu pamli. Langle na nauhong dulaw thokduna. Ay ko'y ni sutumlurasi. Pungbuting lamlani, lao. Asi haiduna, makong dukong kap ama ani sat thangi. Ikang haudana, langlen, magi masado, karino matawri. Machila duda tapna. Inaw. Asi hairam laga, laymay dadag haithakri. Thabalay, machigi matawa duda, mahak ipapakatli. Iche! Angang adu supamli. Imong dalay riba makoy buta na bahayduna, mahak na koy lawi. Uyron tumtan na ruba pakpiso, thoy baso taraduna, mapalda sa thoglai. Ima wibi ma, kidawre. Ima, iche si wan thakri. Makoy anido ipapakatli. Karino ne tawriba madawasiba. Ima wibi ma. Iche, si, wakalam da taro. Ipapakatnay. Ising khara lauruduna, langlen gilawaya tuda yaybiri. Adum na tawrabada, langlen, wakal lai. Masado lenglai.
Matau aduda pakhatlamba ado khara makhaidi phare. Pakpina Imau ibema Imau kaisu tawdrabra Iche Nate nangbo nasa nungaitabaga leibro Karige ikhoida haide se wakhal amukta taw Iche ising se khajik thause Langlen ising khara thai aduga tapna hairi Aisu wakhal oyaudre ima Haujikti karisu tawdre Yarani ima Ima di pakhatline nangbo Kaisu tawdre haibako Hoi kaisu tawdre Lao adudi imong changlasi tumnaba tawrasi lao Makhoi punna imong de changminai Mathangi ayukni Langlen yahongan na hogatli Aduga tawgadaba sing adu loina tawri Matungda sakhumda changduna chak mai thagat pahawi Thabalai changlaktuna haire Iche chak se ai thonglage Iche pothabiro ngasidi Ai dum thongge Iche potharago oina leirosi ai thonglage ba Iche kaisu tawdi Iche dum thongge anghangbo haurabro haudri ye iche Pakpiso khaw ma yalaga changlaktuna Chak mai thagalabra Awima Haima Nang no oina chakhum changlabro tawrisibo Yani ye ma Thabalaina Aina oina tawge haibani Iche ni yade ima Hai nanaw nupi bu oina tawhal potharaga layunya Ima ai kaisu tawdre haujikti Yengoi se khaw sida thabi khara yawbani Champut phutlaga chanaba Nanaw nupi oina tawhalo Thabalaina machegi makhut pairaga chingkhatlaga Seba iche ai tawrageba hogatlo she Langlen hogat patai Magi kada changlaga oina phamduna lei Thabalaina sak inchang thongli Pakpina masunupa hogalaktuna lauduna yumlona bada puduna chatkre Langlen Phamung mathak aduda adum na ngaihak kari na wakhal khanduna potharambani Khanghaudana masado ison sontharakpagum ihai hainingdabagum phaurai Phamduna leiba adu ngamlaktraduna phamung aduda oina hipthari Adumna hiplambadagi adum tumthakre ayuk aduda Somdana leimatona pakpibu yengduna hai Nang mangairi kaino haujikanda nungairi sia Namong nupi ani changdana seba tawri Nasu nupa amasu phangli Nacha nupa haire thabayin khang suba kali sel tali Nakhutta hamlaga charamlani dako Ichea Mabal thongdana khoina ubada aigi punchi ese nungaiba malambadi yai Adubo thamoi nungdadi ningba kaibana awabana pik thalibani Matam amada aina imong nupi ahal Langlenbu Minungshi machet amata leitana otbiki naibiki Iyumdagi mabu tanthokhinaba kayarak hotnaki Mabu macha pokte haiduna aina tathiki Ichea Aisi yamna phattaba nupi ma haibadu oikiye Miyoibagi minungsi haibado aigi iphamda leikidi Mabu yumdagi tanthoklaga Ikhut chaba imauthini haiduna aina kanna hotnaki Yumburembi haibasya karino haiba aina masak khangkidi Aina ngammi haiduna Ichanu pabu amuk nupi amaga luhongki Nangi sagaya tubo mutkidanaba Kannabagidamaktani adutia Thoina akaiba thabak natedana Ichea Aina imau Langlenbu otkibasi tasingni henki Imau thabalayga manaraga punna amuk mabu otki Maraibak thirabi masya Hena maraibak thiba haibadu oiki Hoini madu pumnamak loina haukrabani Haujikti namau aniso amata oina Pukjel khoijanti nana leiri Makhoina nangbusu apokpi mamani haina khanjari Aduga nangnasu makhoi anibu chap manana Nachaningol makum loinari Kanagumba miyoi kharanadi nupi ani lonbasi Kainoma tawe haina jarabasu Yabu yanarabadi kariso akaiba amada nati Haujik nungsinana leiriba asini Nasu nupa amasu leiri Simangai kaino Adubo ichea Imong nupi thabalaybo mamana laushinbitri Aina maram oituna Mamana mabu inthokpiri Masigi awaba asi matang koklabadi haina ay khalibani Hera masu Machaningolbo asap koina inthokba haunabro Mapa oiriba mana sawbagi inthokpani kaina haiba aduna wama khalaman Natti mabu machanuksiba masak khangdaba mamani haibro Mana sawribado sawpham thoi Karigi sawpham thokpanoda Lale hainasu haijaridana Kari thamoini haibagi Masuno pa amasu urabani Hakmalida shidi Ay ngairibani Imau asigi maithongda Nokphet tawba phangjaba mikup ado ay ngairibani Asumna
Wari Macha tana sanari. Thabalay. Manem na purakhiba thabidu. Jamput hana khara phutpa loiraduna. Machebu pijage haina. Machegi kada pushilai. Yenglubada machena tumduna lairibadu. Hek uri. Iche shidi tumlaba maline. Iche. Ayok shida tumshilibadu kaigino. Iche. Se. Tabro iche. Masa nomduna amuk haudoi. Langlen mikap thoglakduna haugatli. Thabalay na manakta phamtharaga. Karigino iche. Ayok shida tumshilibade. Hakchang ngamdabro. Aidi tumtha layramedana. Hakchang ngamdabra ba. Asi haiduna makut kunamaduna maraibakta thamduna haiphet yengi. Aduga hairi. Hidak chanaba champutche. Hana khara sasi jaise. Hoi. Ai charage. Nangbo chakti loirabro. Loidriye loiraklani. Loishin jaruro. Iche chahaurage. Thabalay thoki. Machegi matawashida. Mabuk ningda. Mawan mahak sukhalli. Chakumda phamna. Amuk wakhal tawi. Langlen. Jamputu khara charaga. Phamungda amuk hipthari. Oirakliba mataw asida. Masado mathanta ngakjaba amati phawi. Tasingna masa asi sonthari. Ngaihak laybaga pakpido. Masunupa adubu pamduna lai. Chakumda changlaga. Isu se tumkhren he. Aigi phamungda thamloro. Yani ma. Ay thamluge. Angang adu lauduna phamungda tumhalloy. Sakumda amuk changlai. Pakpi na hai. Chak loiraba natro. Loirei ma. Thigadabada ngairi. Ay thiraklagi. Phamthaduna. Adoy ma. Iche sa masahe na ngamlaktaba mali. Ayuk shida tumlaga layrame. Ha. Ayuk shida tumlame haiba. Aina champut pijage haina changbada tumlaga layramle. Iche sa soidana masano ngairamlaroy. Hidak langthak amukta imana tawbiyo. Hoi. Ima tawge. Ima amukta magi manakta changloge. Hoi ma. Ay chak thiramlagi. Iche bu chanaba adum kaubiraklo. Pakpi. Mamong nupigi manakta changlaga. Ima wibe ma. Hay Langlen. Nangbo anabi henjil hairi bro. Langlen mamit pang thoktuna. Ima. Anabi henjil hairi bro. Hidak chada yaroi dawri. Kaishu dawroi da ima. Hay ma. Kaishu dawroi haibu kaino. Anaba haibu sidi. Hek haurakpaga. Hidak langthak chahaugadabani. Henjin krabadinya. Pak hekta hanba ngamdabani. Nangwanda nariba si karino. Ima da hayuni. Ima. Karishu dawba nateda. Tumninga haiduna ngayhak tumbani. Karigino. Nangna asi yawra phawba. Adumay khoida lotna buhot nariba. Nati nangisi. Nangbo matam amada. Aina tathina tawki haiduna. Aibu warawbagi. Aingonda haidribra. Ima. Adumna haibigano ima. Adudi hayo. Nangonda hujik nungaitriba si karino. Langlen na tapna asumna hairi. Isase. Ison thaima. Phamduna layba sungamde. Hekte hipningi. Jinbal kaise. Ikanggang bagam dawe. Lai wok tingwok paga yawraba chala. Phari. Ima lai khurumnaba maiba kauge. Hore nungthilda yenglasi. Kaishu dawrisi. Nanaw nupi na chakshu lehori. Lao. Chak chathourasi. Ay chaningde taima. Haima. Khara chadrabadi kamay tawni. Chak khara charaga na sado kan khadoyni. Ay hawjiktaso champut khara chabada ngairi. Ay horen oina charage. Thabalay amuk changlaktuna haire. Iche chak loire. Lao charurasi. Pakpina. Chaningdre hari nina jesya. Kaigino iche chaningdribo. Khara charuse. Yarisi. Horen tapna ma chajarasani. Ngay hakpa thajarasan. Ay khoy ani oina chathourasi lao. Ima. Makhoy ani thoki. Langlen. Hiptuna amuk lehawi. Chakumduda makhoy ani chak chari. Thabalay na hai. Ima. Ichegi matawasibu. Anaba amalayri. Ay hawjik chak toklaga. Awang khudolgi maiba haiton bu kaurugi. Aduga horen kaino yengnaba. Hoi ma. Pakpi sak chapam khangdi. Khara charaga makhut hamdokli. Hairami. Ay niya. Pirol honglaga adum chatkragi. Nang niya nachibu yengshilamu. Hoi ma. Pakpi mapi ama hongduna. Maiba adugi manaktamna chatlaga. Hore nung thilasida. Amukta lakpiduna mamaw nupigi masadubu yengbinaba haijaruri. Maiba haitonasu hoi haina yarakli. La yengba aduda janggadabu pochay kharasu hana thaurang tawnaba hairakli.
ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯗꯥꯗꯥ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯗꯥ? ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯨꯗ, ꯂꯝꯂꯩ ꯃꯇꯔꯦꯠ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯗꯥ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ, ꯁꯣꯏꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯐꯅꯤ ꯗꯥꯗꯥ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯊꯥꯡꯖ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯐꯨꯠꯂꯨ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯨꯠꯄꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯞꯂꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯠꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯕ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯛ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ꯫ ꯑꯩ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯥꯡꯉꯨꯊꯛꯇ ꯂꯣꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 3ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫